uburenganzira n'umuyobozi wa gahunda. Ayi iraje Imana we. Musaba muri biganza. Haleluya. No. Bavuze ngo mupaka ni hapa. Musamureba kocha. Ngasha, mwabwe ndi mushini. Hano warugeze. Hano warugeze ndi mushini. Ndabareke. Tase tukagenda. Tasabu. Kukaya sabadima. Mwimbieni Bwana astahili heshima. Mwimbieni Bwana astahili heshima. Inyo kushaza bakristo. Mwimbieni haleluya. Na furaha. Mwimbieni haleluya. Ashangwe. Mwimbieni Bwana ufatu mwana yeme. Mwimbieni Bwana ana kangele sakala. Okay. Imagusari yonyi. Tusingiza umuyobozi wa gahunda. Nimuzamuri biganza ari mu buti. Ariko kika ya Mungu. Hakika Mungu ni mwema. Ametenda mambo makuu. Ni Mungu asiyeshindwa. Hakika nimukomere Imana amashyi.